Hello everyone, this video will provide a step-by-step -step guide in creating a conceptual framework for your research. I have also given an example that will help you create a conceptual framework from start to finish. What is conceptual framework? It is a written or visual representation of your variables and the relationship between them. In most studies, you will find that it is a combination. Merong visual representation or diagram. Written narrative, and both of these will present your variables and how these variables are related to one another. The first step in creating your conceptual framework is to choose your topic or problem. For example, yung research problem is Does new language training affect memory in older adults? After you've identified your topic or problem, then you can go to step two, which is to do a literature review. The goal of this review is to identify variables that are relevant to the study and to outline a relationship between them. While doing your review or after doing your review, then you can go back to your problem and refine it. You can change the variables, you can add variables depending on the result of your literature review. The third step is to determine the independent and dependent variables in your study and generate your basic conceptual framework. What is the independent variable? It's the cost, the intervention, the input, or the influencing variable. Mnemonic, all of them start with in. What about the dependent variable? It is the effect, outcome, or output. For example, the research question is Is keto diet effective in promoting weight loss? The independent variable is the keto diet because it is the intervention. The dependent variable is weight loss because it is the outcome. Another example, this time a study of correlation. Is physical beauty correlated with number of friends? The independent variable is physical beauty because it is the influencing variable. The dependent variable is number of friends. Now let's go back to the research question Does new language training affect memory in older adults? What is the independent variable in this study? It is new language training. What about the dependent variable? Dependent variable is memory in older adults. Now we need to show what is the relationship between the independent and the dependent variable. Therefore, what do we do? We add an arrow arising from new language training because this is the cause, going to memory in older adults because this is perceived to be the effect. Now that you have made a visual representation of the independent and dependent variables, then write about them. O, una muna yung independent variable. The independent variable is new language training, which in this study is Mandarin. I have chosen this language because it has very little similarity to English and the different Filipino languages that are most likely spoken by the prospective participants. Hence, it will really be a new language for them experience of learning a new language can test the neuroplasticity of the aging brain. What will happen when persons with aging brains learn a new language? Ang maikli lang itong narrative, ano lang ang meron dito? May state ko dito, ano yung aking independent variable? That is, yung language training. Tapos, tinabi ko, bakit ito ang aking pinili, na independent variable? Kasi sabi ko, yung experience of learning a new language can test the neuroplasticity of the aging brain. Tapos, I specify ko pa na yung new language na ituturo ay Mandarin at dinasify ko rin kung bakit Mandarin ang aking pinili kasi ito nga ay konti lang ang similarity sa English and different Filipino languages kaya most likely new language talaga para sa mga participants. Now, write about the dependent variable. The dependent variable is memory in older adults. Memory refers to the mental process of coding Storing and retrieving information. Older adults are persons age 60 and above. I chose to study the variable memory because, as presented in the introduction, it is a function that many older adults associate with aging. I have also presented studies showing that memory actually declines with aging and that older adults fear this decline. In short, memory is a relevant variable because its decline is an expectation, an occurrence, and a fear among older adults. Naikli lang ang narrative. Ano lang ang content dito? Yung statement na kung ano ang dependent variable, which is memory. Tapos, nabigyan ko ng definition ng memory sa older adults. And then, I gave a justification. Bakit memory ang aking pinili na dependent variable? And then, sinabi ko rin na yung aking justification is based on the review of literature. Pero hindi ko na inulit kung ano yung mga literature na yan. Sinabi ko na lang na nakapresent na yan sa introduction. Kasi kung nasa intro na, hindi mo na kailangan pang ulitin kasi masyadong ahaba ang iyong paper pag paulit-ulit. Okay, we're done with the visual representation and the narrative of your basic conceptual framework. Now we go to step 4. Expand your conceptual framework by identifying other variables that might influence the relationship between your independent and dependent variables. And what are these other variables? This could be control variables, moderating variables, or mediating variables. Control variables are variables that are not part of the study but need to be held constant or uniform to prevent them from influencing the results. To illustrate this, let's look at this study. It aims to compare the effect of fertilizer X and fertilizer Y, the two independent variables, on the fruiting of strawberry plants, the dependent variable. In this study, the control variables are temperature, sunlight, and water. Anong ibig sabihin? Kailangan lahat ng plants na kasama dito sa study na to will be exposed to the same temperature and will receive the same amount of sunlight and water. Kasi ano ang mangyayari pag hindi mo na control itong variables na to. Ang temperature, sunlight and water can also affect the fruiting of strawberry plants. So let's look at what could possibly happen. Let's just take for instance the variable sunlight. Tapos na ang inyong experiment. Nagharvest ka na. At ang lumabas ay yung mga plants na binigyan ng fertilizer X, ang average na harvest of strawberries galing sa kanila ay 1 kilogram per plant. Yun namang binigyan ng fertilizer Y, 1 half kilogram lang per plant. So, anong iyong conclusion? Mas magaling ang fertilizer X kesa sa fertilizer Y pag fruiting ng strawberry plants ang pinag-uusapan. Kaso, meron kang hindi na take into account which is the variable sunlight. Ang nangyari pala, yung nabigyan ng Fertilizer X ng mga plants ay naka ng sunlight na 8 hours per day. Yung naman nabigyan ng Fertilizer Y ay nabigyan lang ng sunlight na 2 hours per day. So, ang problema ngayon, hindi mo alam kung ano na ang talagang nag-determine ng difference in the fruiting of these strawberry plants. Bakit ba mas marami ang fruits galing sa nabigyan ng Fertilizer X? Is it because of the fertilizer or is it because of the greater amount of sunlight? So, importante na makontrol ang variable na sunlight para mas madali mong madi-determine na ang talagang nag-cause ng difference in the fruiting of the strawberry plants ay yung fertilizer and not this variable of sunlight. So, yun ang meaning ng control variables. Variables na dapat ay kinokontrol para hindi nakaka-apekto dun sa results of the study. So back to the research question. Does new language training affect memory in older adults? As you can see, just like before, there's an independent variable new language training and there's an arrow leading to memory in older adults. But there's an additional variable which is control variable which is health. And there is also an arrow leading to the memory in older adults. Anong dahilan? Bakit yan nakatama itong araw? Kasi pag hindi mo na-control itong variable na health, the health of the participants, ang possibility is that this can affect memory in older adults. Yun pala, ang nag-cause ng difference in memory is not the new language training, but it is because of the inability to control the variable health. That's why it's important to control it. Just like what we did with the independent and dependent variables, write about the control variable. The control variable is health. In this study, health is defined as the absence of any disorder that can interfere with the participant's ability to get the full benefits of the new language training. This includes disorders that may hinder the participants from 1. completing attendance in the training, such as mobility disorders, or 2. learning a new language, such as hearing impairment. Health also refers to the absence of disorders that may affect memory, example, dementia. So, ano ang aking ginawa dito? In-state ko na ang control variable ay health, tapos ang bigay ako ng operational definition of health, na ito ay may absence of certain disorders that can affect the results. What are moderating variables? They are variables that influence the strength or direction of the relationship between the independent and dependent variables. To illustrate this, let's say this example: a study aims to determine if there is a relationship between stress level, as the independent variable, and the quality of work of employees, that is the dependent variable, and the moderating variable is years of experience. So let us assume we have already gathered data and we have applied statistical treatment. And now here's the finding: there is an inverse relationship between stress level. And the quality of work of employees. That means as the stress level increases, the quality of work decreases. But this is true when there is a single group only, which means all of the participants were grouped together and their data were processed all together. But let's now see what would happen if we divide the participants into subgroups based on their years of experience. This is now the finding. Those with zero to one year experience had a maximal effect on their quality of work when they were exposed to stress. For those with one to five years experience, they had a medium effect of the stress level on their quality of work. The ones with six to ten years experience had a minimal effect of stress level on their quality of work and the ones with more than 10 years experience had a different picture instead of an inverse relationship between stress level and quality of work the stress level and quality of work now had a direct relationship that means among these persons with more than 10 years experience when their stress level increased their quality of work also increased so as you can see the moderating variable influences the strength of the relationship. There is maximal, medium and minimal effect based on their years of experience. It may also influence the direction of the relationship. The first three groups had an inverse relationship between stress level and quality of work whereas the ones with more than 10 years experience had a direct relationship between stress level and quality of work. So that is an example of a moderating variable and how it affects the relationship between the independent and dependent variables. Okay, natin yung research question na merong moderating variable. Is there a difference in the effect of new language training on memory in older adults when they are grouped according to gender? Tingnan natin itong diagram. Moderating variable is gender. And there is an arrow arising from the moderating variable. At saan nakapoint itong arrow na to? It is pointed towards the arrow that is linking the independent variable and the dependent variable. Bakit yan nakapoint yan? Kasi ano bang naapektuhan itong moderating variable? Iba, it can decrease or increase the strength of the relationship between the independent and dependent variables or it can change the direction of the relationship between independent and dependent variables. So what is affected by the moderating variable is the relationship. Kaya nandyan ang kanyang arrow. O meron ka ng diagram na merong moderating variable. Ano na ngayon ang next na gagawin mo? Isulat mo tungkol sa moderating variable. The moderating variable is gender. I chose this variable because as I presented in the introduction, studies show differences in the brains and cognitive abilities of males and females. Hence, it's possible that new language training may impact memory in males and females differently. So, very short lang narrative. Ano ang content nitong narrative nito? Yung statement na ito yung moderating variable plus yung justification. Bakit ito ang pinili ko na moderating variable? At make note, ang justification ay naka-base dun sa review of literature. Kasi sinabi ko, meron na akong pinresend sa introduction na may mga studies na nagsishow ng differences in the brains and cognitive abilities of males and females. So, dun dapat ang basis, ha? Ah. Kasi itong napapansin ko sa ibang estudyante, they seem to be picking out the moderating variable from thin air. Dapat yan ay arising from the information that you have taken when you did a literature review. Ito ang isang dahilan nga kung bakit ka nagre-review of lit. Kasi ito ang magdetermine kung anong variables ang isasama mo sa iyong study. Ano naman ang mediating variables, also called intervening variables? They are those that link the independent and dependent variables. They explain the process through which the independent variable influences the dependent variable. Example, in a study that aims to determine the relationship between sleep duration and exam scores among students, alertness level is a mediating variable. Sleep duration affects alertness, and alertness in turn affects exam scores. So, yung sleep duration, hindi diretso ang epekto nito sa exam scores. Kasi kung lalabas dito sa study na to na yung mas maraming tulog ay mas matataas ang exam scores, Apa, edi pag meron kang exam, matulog ka na lang, di ba? Para tumaas ang iyong exam score. Kaso hindi, meron munang detour. Kailangan munang madetermine na yung sleep duration will affect alertness and alertness in turn will affect exam scores. Kaya yung alertness dito ay mediating variable. To further illustrate mediating variables, let's look at this research question. Does new language training lead to brain stimulation that affects memory in older adults. So, note, merong bagong variable dito, which is brain stimulation. Wala yan dati dun sa original na question, di ba? And brain stimulation is the mediating variable. If you're going to divide this question into two, ang first part is, does new language training lead to brain stimulation? So, tingnan mo sa diagram, New language training, merong arrow leading to brain stimulation. Kasi ang tinatanong nga natin, will new language training affect brain stimulation. Yung second part naman ng question is, does brain stimulation affect memory in older adults? Kaya, itong brain stimulation, merong arrow naman na pupunta do sa memory in older adults. Kasi ang ating tinatanong naman do sa second part is, nakaka-apekto ba itong brain stimulation na to sa memory in older adults. So, yan ang mediating variable of brain stimulation that will serve to explain how new language training can affect memory in older adults. Meron muna siyang um, explanation ng process of how it affects the older adults by having a mediating variable. Write about the mediating variable. A study conducted by Reinhardt 2022 found that electrical stimulation of the brain using electrodes attached to a cap worn by the participants led to improved memory. The present study aims to determine if new language training promotes brain stimulation and if this method of brain stimulation will in turn improve memory. What have I done here? I have presented a study that has a similarity to the present study. There are parallelisms but there are also differences. Reinhardt has already proven that electricity stimulates the brain. What I have yet to prove is new language training stimulates the brain. Reinhardt has already proven that the brain stimulation brought about by electricity leads to improved memory. What I want to prove is the brain stimulation if there is brought about by new language training will improve memory so there are similarities in terms of the intent but there are also differences in terms of the procedure and the items that are going to be used before we proceed if you have not subscribed yet then click the subscribe button one of the last steps in order to complete your conceptual framework is to gather all of your variables and put them into a single visual representation. As you can see here, there is the independent variable, then there's a dependent variable, plus the three other variables moderating, control, and mediating. Take note, you don't need to include all of these variables because it depends on what you want in your study. For instance, if I would be doing the study, I would not be including mediating variables because to prove that there is brain stimulation, there is going to be a need for neuroimaging studies, which is very expensive and I cannot afford it. But I will include all the other variables. What is important is that all of the variables that are part of your study should be present in this single diagram. Now, after you've done this, then put together all of the narratives that you have made and now you're done with the conceptual framework